Fundasaun Pátria fasilita formasaun ba jestór rádiu lokál, tantu husi nasionál no husi munisípiu sira, kinta-feira semana ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Expedito Dias Ximenes, konsidera semináriu kolókiu nasionál ida-ne'e importante tebes, tanba bele fó biban no mós fó hanoin ba jornalista sira, liu ba rádiu komunidade sira husi munisípiu hotu, atu sira bele hatene sira-nia knaar ho di'ak no responsabilidade. SEKOMS sente katak kolókiu nasionál ida-ne'e importante tebes, tanba bele fó biban no mós fó hanoin ba jornalista sira, liu rádiu komunidade sira husi munisípiu hotu-hotu, atu sira bele haree, hatene sira-nia knaar iha ne'ebé, to'o iha ne'ebé, liuhusi eleisaun rua ne'ebé liu tiha ona ne'e. Com certeza, com certeza, média hotu-hotu sempre iha nia bele dehan korredór ne'ebé trasa ona polítika redasaun ne'e ida-idak nian, maibé em geral, ita hotu akompaña katak eleisaun parlamentár, eleisaun prezidensiál ne'ebé liu ona ne'e la'o ho di'ak, i média nia papél importante tebes durante ne'e. I ida fali, tanba sá maka kolókiu nasionál ne'e importante, tanba ita sei oin ba iha eleisaun suku ne'ebé sei tuirmai, tanba ne'e mak iha kolókiu ne'e, responsavel husi CNE, no mós STAE, Konsellu de Imprensa iha ne'e hola parte atu bele fó sira-nia hanoin oinsá papél média nian ba iha akontesimentu nasionál ne'ebé sei tuirmai, eleisaun líderes komunitáriu sira iha fulan Outubru tinan ida-ne'e. Ita hotu hein katak kolókiu ida-ne'e sei fó tan hanoin di'ak liután husi tékniku eleisaun líderes komunitáriu xefe suku sira-nian iha Outubru mai ne'e. Enkuantu fundadór Board Fundasaun Pátria, Filomena Barros dos Reis dehan, Pátria kontinua ho programa ne'ebé mak inkluzivamente kona-ba papél responsabilidade autór média, oinsá mak bele fó sai informasaun ho loloos no edukativu, imparsialmente ba leitór sira hotu. No semináriu kolókiu nasionál ne'e foka liu ba knaar ka papél média nian ho responsabilidade autór média sira kona-ba eleisaun sira ne'ebé liu ona, no agora prepara fali ba eleisaun suku nian ne'ebé sei realiza iha fulan Outubru tinan ne'e. Fundasaun Pátria kontinua nafatin ho programa ne'ebé maka ita ko'alia eskluzivamente kona-ba papél, responsabilidade autór média nian atu bele fó sai notísia loos hanesan mós edukativu no imparsialmente ba eleitór sira hotu. Ho ida-ne'e mak Fundasaun Pátria, liuhusi fundus husi Uniaun Europeia ne'ebé mós konsórsiu liuhusi Plan Internasionál, Fundasaun Pátria hodi halo assessment ba faze dahuluk, depois ita fó mós training, depois fó halo semináriu iha munisípiu sira, no ida-ne'e ita bolu katak kolókiu no treinamentu nasionál ba média sira, autór média sira liuliu rádiu komunidade. I ba média ne'ebé presiza. Ita ko'alia hanesan hateten hanesan ona katak, ita fokus liu ba iha knaar ka papél média nian no responsabilidade autór média sira-nian kona-ba hodi eleisaun eleitorál ne'ebé mak hala'o. Ita liu tiha ona eleisaun rua, prezidensiál no parlamentár nian. Agora ita prepara fali ba eleisaun suku nian. Hein semináriu ida-ne'e, ho kolókiu ida-ne'e, no mós treinamentu ida-ne'e, hein katak ba média sira bele orsida ita rona husi ita-nia oradór sira husi CNE no STAE, sei fó liu, sei ko'alia ba ita-boot sira, sei fó kona-ba knaar saida mak média, liuliu autór média sira sei foti durante eleisaun suku nian. Kona-ba igualdade de jéneru, no mós inkluzaun, tanba ita labele esklude ema ida, ita tenke, nasaun feto, mas dala barak ita diskrimina ema sira ne'ebé ho defisiénsia. Entaun, ita tenke eskluzivamente promove ema sira-ne'e hotu, atu sira hala'o sira-nia direitu de votu loloos, atu sira mós bele hili sira-nia xefe de suku ne'ebé di'ak, atu bele lidera suku ne'e. Ita hatene katak nasaun ne'ebé ki'ikoan husi suku, husi aldeia, mai suku, mai postu administrativu, munisípiu no nasaun. Partisipa másimu iha semináriu kolókiu nasionál ne'e mak jestór rádiu komunidade nasionál no munisípiu sira. Reportajen Sabina Sansa, Sandro Batista, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.